Juga ada yang mini Wisdom yang tipe S4 ya. Per channel saya ngambilnya 2,7. Untuk perkabelan sama seperti kemarin, nggak ada perubahan. Perkabelan full kepang masih full kepang kabel 2,5. Klason mini pakai 2,5 ngeri ya, jangan ditiru lah, ini adegan berbahaya. Pakainya 8x2 ngeri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Zaki Audio. Kali ini videonya kita cek sound lagi masih. Jadi kita cek sound terus. Setelah Starlink kita cek sound aja wis mainnya. Karena ya mau gimana lagi, gabut kok. Kita cek sound lagi masih. Cek sound hari ini, kalau cek sound sebelumnya kita pakai 12 sub single dengan tatanan middle kita di bagian depan dan di atas. Kita hari ini kembali mencoba tatanan baru masih. Namun sebelum kita bahas cek sound atau tatanan kita, sebelum kita bahas videonya, tak lupa saya sampaikan, monggo yang belum subscribe bisa dilanjut subscribe-nya masih. Karena subscribe itu gratis gak bayar masih. Jadi tanpa subscribe sampean itu kita itu bukan siapa-siapa, dan tanpa dukungan sampean itu kita itu nggak ada artinya masih. Jadi biar tambah semangat terus bikin kontennya itu di seputaran sound miniatur. Biar tambah semangat ya, monggo di subscribe, jangan lupa like, comment, dan share masih. Oke, untuk video kali ini kita mau cek sound lagi, mereview tatanan baru dari Zaki Audio masih. Mening ya, mening nih wes. Ini apa nih ya konsepnya hari ini? Konsepnya tetap mini Megatron tapi dipadukan atau perpaduan sama Blizzard nih. Ngeri ya, ngeri tatanannya nih, ngeri. Konsep Blizzard kita pakainya di sini masih. Mas David sepurane. Ini middle kita taruh di samping, mid-nya di samping. Untuk low-nya kita belum sempat tata, nanti kita tata juga di bagian depannya sekalian lah, totalitas. Oke, pantau terus video-video kita setiap harinya masih. Oke, untuk aksesorisnya kita tetap spek yang kemarin kita pakainya. Mixer kita pakai yang kecil ya, yang mini, bener-bener mini, karena kemarin saya ada yang master, tapi saya juga ada yang mini Wisdom yang tipe S4 ya, yang S4. Dan manajemen tetap pakai yang kemarin plus sequencernya. Untuk tipe manajemen saya pakainya 2060 dan sequencernya SR628. Untuk dapur pacunya tetap seperti yang kemarin, Wisdom dengan pakai tipe 12004 dan GT Lab sama tipenya 12004. Sedangkan untuk middle itu saya pakainya satu power aja mas. Jadi karena saya nggak pakai low, satu power ini kita vakum, jadi cuma pakai satu power ini aja. Per channel saya ngangkatnya 3 speaker 4 in dan 3 speaker tweeternya. Jadi per channel ini ngangkatnya 3 speaker ya, kok 3 6 pas tweeter per channelnya. Mainnya di 2,7 untuk subwoofernya masih. Jadi 2,7 itu per channel saya ngambilnya 2,7. Untuk perkabelan sama seperti kemarin, nggak ada perubahan. Perkabelan full kepang masih, full kepang kabel 2,5. Klason mini pakai 2,5 ngeri ya, jangan ditiru lah, ini adegan berbahaya. Terus ini yang menarik,
kemarin sempat banyak yang tanya 4x2, padahal ini kan 4x2, kok bisa dibuat cabang. Ini adegan berbahaya juga masih. Jadi dari 2 kabel ini saya jadikan 3 keluarnya, saya cabang lagi, kurang jauh ya ini ya. Jadi 1 kabel ini saya keluarkan jadi 3. Saya nggak pakai link, biasanya kan ngeling, karena menurut saya itu ngeling ya bukan berarti nggak masuk ya, tapi buat saya itu jalur arusnya itu biar stabil lah. Jadi kalau arus itu stabil dengan diameter dengan jarak yang sama itu meminimalisir resiko pedot mas. Jadi pedotnya itu minimalisir banget guys, daripada ngeling itu kan ketika kita inputnya dari sini ya, kita input dari sini terus ngeling ke atas, begitu jalur input masuk ke sini terus masih kita link, resiko yang putus itu dulu itu speaker pasti yang di bagian sini, gak mungkin wis yang bagian di atas, kecuali memang ada permasalahan di komponennya. Jadi buat saya itu jalur masuknya itu biar rata itu aja wis nih ya, biar rata masuknya. Kok ngeblur sih seperti itu ya, jadi biar rata lah. Jadi kabel input itu masuknya rata masih, nggak ada yang namanya masuk duluan ke sini terus masuk ke sini terus masuk ke sini, itu enggak, tapi jalurnya rata karena kabelnya itu saya potongnya juga buat rata. Oke, sepintas mungkin seperti itu ya. Untuk subwoofer juga sama, kabelnya saya nggak pakai link tapi langsung dia pecah nih ya. 1 kabel input saya jadikan 3 malah, ini kan mainnya 2,7 saya jadikan 3 ini ya. 1 kabel input putih biru saya jadikan 3 keluarnya, jadi saya nggak pakai link karena meminimalisir secara teori saya itu biar masuknya arus ke speaker itu rata masih, jadi nggak ada yang masuk duluan atau tersisa gitu loh strome. Bola bahasane soundman lainnya ini monggo, mungkin ada yang lebih paham. Kalau sepintas teori saya seperti itu saja. Untuk kabel subwoofer saya pakainya 8x2, ngeri ya, adegan berbahaya nih, jangan ditiru. Pakai yang 825 masih 8x25, iya 8x25 ini ya, SPL, full SPL. Oke, tanpa perlu basa-basi kita lanjut cek sound. Cek soundnya kita di depan rumah. Oke masih kita lanjut cek sound ya, karena kebetulan tadi kondisinya masih hujan, jadi kita nunggu reda. Dan yang mau ini ya, yang suka horek-horek ini, kita juga ada channel untuk cek sound ya. Kita pakai lagu ini, nama channel satunya ini ya, saya pakai channel ini. Jangan lupa subscribe juga masih, dibantu subscribe juga ya. Kita pakai lagu yang ini aja ya, so nih.
terima kasih. Kali ini videonya sudah cukup sampai di sini dan saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.